Kali ya begitu gua gitu-gituin tuh. Hah? Burung lu berbunyi nih. Oh, jadi itu burung sebenarnya kagak bunyi. Kan mau dibayar Babu Mali. Ntar kalau biar berbunyi, padahal mah suaranya dari handphone. Iya ya. Kalau dibayar ya. Lu cepet. Cepet. 200 dah. Ya. Bego, bego. Ah, ilah. Ini suaranya bisa bagus begini nih. Ini lu latih atau lu kasih makan apa ini, Jal? Ya ilah diajak ngomongnya. Burung lu suaranya bagus begini, lu kasih umpan apa nih? Atau lu latih tiap hari bagaimana caranya bisa bagus begini? Empannya. Ya, apaan tuh, apaan? Ya biasa, empannya mah kayak orang-orang gua. Si anu, Suroto. Roto, nggak pakai su. So tau lu. Lu yang so tau. Nah, jadi ngotot dah. Kira-kira gini aja dah. Jangan sebut.